Kuluhüvitiste teemal jätkame ka stuudiost ning oleme siia külla palunud Riigikogu EKRE fraktsiooni liikme Henn Põlluaasa. Tere õhtust! Tere! Nagu me nägime, siis kõige agaramad kulutajad kuulusid EKRE-sse. Kui palju te ise kuluhüvitise ära kulutsite? Minul jäi kuskil 1500 umbes jäi alles, neid kõike ma ära ei kulutanud, aga tegelikult kuluhüvitised ongi ette nähtud töö tegemiseks. Ja kui neid kasutatakse sihipäraselt, siis mis saab veel parem olla, see näitab seda, et Riigikogu liige on tõesti teinud tööd ja teinud head tööd, sest kuluhüvitised on ju ette nähtud õigusabiks, sidekuludeks, bürookuludeks, kohtumisteks, valijatega, transpordikulud ja nii edasi ja nii edasi. Jaa, ja te ütlete, et see, et olete agaralt kulutanud, näitab seda, et olete teinud palju tööd. Ometigi on Eesti Konservatiivne Rahvaerakond see erakond, kes ütleb, et neid ei ole vaja. Ja tõepoolest, et eriti kui me vaatame tänast olukorda, kus tõesti meie majandus on languses, meie inimeste elatustase langeb pidevalt, siis tegelikult peaks kokku hoidma ka Riigikogu liikmed ja kuna see on ju tekitanud ühiskonnast väga palju pingeid, siis see oleks üks võimalus neid maha võtta. Ja ma arvan, et see on hea. Me oleme teinud mitmeid kordi neid ettepanekuid ja ka täna on meil laual üks vastav seaduseelnõu, mida lihtsalt hoitakse sahtlis kinni. Aga kas te ei näe siin paradoksi, et ühel poolt te ütlete, et seda ei oleks vaja, see on just kui te olete ise öelnud inimestele näkku sülitamine, et Riigikogu liikmetel on säärdune võimalus, aga teise poolt te ütlete, et on see võimalus ja seda tuleb kasutada. Ja vaadake, me oleme teinud varem erinevaid ettepanekuid, see autode liisimine, millel vanasti ei olnud üldse mingisugust piirangut, me saime selle vist kuskil 670 euro peale, nõudsime selle ära kaotamist, siis saime 450 euro peale, nii nagu ta täna on. Ja nagu ma ütlesin, kui kuluhüvitisi kasutatakse sihipäraselt oma töö tegemiseks, selleks nagu ta ette on nähtud, siis probleemi ei ole, aga selles neid rikkumisi esineb ja see tekitab pahameelt ja parem kui seda võimalust ei olekski. Sihipäraselt kasutamine, meil on praegu ka kohtus mitu küsitavat sihipärast kasutamist. Te ju saate aru, et inimesed ei oska seda pea 15 000 sihipäraselt kasutada. Miks seda siis tegelikult vaja on? Kas aga on vaja? Sellepärast me olemegi esitanud need eelnõud, et kuluhüvitsed ära kaotada. Aga ka teie erakonna liikmetel, endistel ja praegustel on küsitavusi sihipärase kasutamisega? Paraku jah, ja nagu ma ütlesin, me olemegi teinud eelnõud, aga meie eelnõud ei lasta Riigikogu saali, juhatus ja põhiseaduskomisjon hoiavad neid kinni, nii et selle küsimuse peaks esitama pigem nendele, et miks nii? Te olete olnud varasemalt ka Riigikogu juhatuses, kus siis kuluhüvitiste teemat on arutatud, seda on arutatud ka möödunud aasta lõpus, aga muud kui räägitakse, midagi ära ei otsustata. Kas tegelikult siis sellepärast, et saadikutel endal on nagu mõnus, saab teha tööd lisaraha eest? Jaa, tõepoolest see on nagu kuum kartul käinud ühest koosseisust teise kogu aeg ja kuna on nii palju erinevaid vastandike seisukohti, siis tegelikult on olnudki äärmiselt raske mingisugusele kokku leppele jõuda. Aga saadiku töö ei ole mitte ainult seal saadis istumine, vaid ka töö üle terve Eesti, ühest Eesti otsast teise sõitmine, muidugi ei ole, ja seda ma ei väidage. Sellega kaasnevad ju kulud. Jaa, seda ma ei väidagi, et need ei võiks olla, aga see kord tuleks üle vaadata ja seda oleme ju rääkinud aastast aastasse. Kas siis lihtsalt ei juleta, kas Riigikogu juhatus ei julge seda muuta? No ilmselt ei julge jah, sellepärast, et seda on ju kogu aeg tehtud ettepanekuid ja ka eelmise aasta lõpus ja sügisel oli ju see teema üleval. Me nõudsime vanemate kogu kokku kutsumist, et see asi läbi arutada ja Riigikogu esimees Hussar seda ka lubas, aga sinna see jäigi paraku. Aitäh teile stuudiosse tulemast. Aitäh.